Vous souhaitez partager vos recherches de bateau à vos amis? Voyons ensemble les étapes à suivre. Accédez à une fiche bateau depuis le moteur de recherche situé sur la page principale. En dessous des caractéristiques, cliquez sur le bouton « Envoyer à un ami ». Vous avez la possibilité d'envoyer ce bateau via WhatsApp ou Facebook. Le lien se créera automatiquement depuis le site. Vous avez aussi la possibilité d'envoyer cette fiche par mail en complétant les informations ci-dessous. N'oubliez pas d'appuyer sur le bouton « Envoyer à un ami » après avoir rempli vos informations. Rendez-vous sur maritima-sailing.fr pour naviguer avec nous.